Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu mu Burundi buramenyesha Abarundi n'amakungu ko kuwa 15 Rusama umwaka wa 2026, ubushikiranganji bw'amagara y'abantu bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamwe n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu mu gihugu ca Uganda bwaramenyesheje ko hasubiye kwaduka ikiza c'indwara ya Ebola. Abamaze kwandura bagaragaye mu ntara za Ituri mu buraruko bushira ubuseruko bw'igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho cibonekeza mu burere bw'ubuvuzi butandukanye. Ivyo bigatuma ibihugu vyose vyo mu karere, harimwo n'u Burundi, bibangamirwa no gushobora kwandukirwa n'ico kiza ca Ebola, kuko aho hateye ico kiza hadashika n'ibirometero 400, kandi hakaba hari uruja n'uruza rw'abantu hagati y'ibihugu vyose, baba biyunguruza n'amaguru, imiduga canke indege hagati ya Bujumbura na Goma. Muri iyo ntumbero, leta y'u Burundi ibicishije mu bushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu hamwe n'abo basanzwe bafashanya, imaze kurangura ibitari bike, nko kubandanya gusuzuma abinjira mu gihugu, gushiraho no kugenzura ibibanza bizwi vyinjiriramwo canke bisohokeramwo ingenzi, gushiraho inyubako zo gusuzumiramwo abinjira, gufata ibipimo vy'ubushuhe no gutandukanya abiketswe ibimenyetso vy'iyo ndwara, kongereza ubumenyi abakozi mu bijanye no kwakira no kuvura abarwayi, gukarihiriza ubumenyi abajejwe gukurikirana iyo ndwara no kuyirwanya mu turere turi ku mbibe no mu mavuriro ahegereye, gukarihiriza ubumenyi imigwi yamaho ijejwe gutabara n'ingoga mu gihe hibonekeje ikiza, kugura no gutanga ibikoresho vyo kwikingira, ibipima ubushuhe n'ibindi bikoresho vya nkenerwa. Kubera ukwiyongera kw'ibitigiri vy'abandura ico kiza muri Kongo, ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu mu Burundi bufadikanije na OMS n'abandi basanzwe bafasha iki gihugu, bwafashe ingingo zikurikira: kubandanya gukinga iyo ndwara cane cane mu turere tw'ubuvuzi turi ku mbibe, kongereza ubushobozi bwo gupima iyo ndwara mu ma laboratoire, kubandanya ibikorwa vyo guhimiriza abenegihugu kwikingira ico kiza, kubandanya guhanahana amakuru ajanye n'ico kiza n'ibindi bihugu bibanyi. Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu buratera akamo abenegihugu bose kubandanya bagavye mu gukaraba kenshi n'amazi meza n'isabune, kwirinda kurya ibikoko vyo mw'ishamba na cane cane ivyo tutazi icavyishe, kwirinda gukora ku biziga vy'abantu utikingiye, kumenyesha n'ingoga abajejwe amagara y'abantu igihe mubonye umuntu afise kimwe mu bimenyetso bikurikira: ubushuhe, ukumeneka umutwe, uburuhe budasiguritse, ukubabara mu mihogo hagakurikira ukuyorwa, ugucibwamwo rimwe na rimwe no kuvirirana, nk'akarorero ukava amaraso mu binyigishi no kubona amaraso mu mwanda mukuru, kwirinda kuja mu ngendo zidakenewe cane cane mu bihugu birimwo iyo ndwara. Ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu buhamagariye abenegihugu bose kwama bagavye kandi bamenyeshe abajejwe amagara y'abantu mu gihe cose babonye uwufise ivyo bimenyetso, canke bahamagare ku buntu bakoresheje umuhora wa Econet Leo.